Māuruuru maitaʻi, ʻoutou ā e faʻaroʻo faʻahou mai nei i tā tātou nei haʻapurororaʻa. ʻIa ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou e mātau noa nei i te mātaʻitaʻi mai, ʻaore rā tē hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou mau taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na faʻahou tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e ʻaita tā tātou uiraʻa, e haʻamanaʻo ra ia tātou teie poʻipoʻi ē, e faʻaharuharu noa ra teie tā tātou. Nō reira, tē ʻoaʻoa atoʻa nei mātou i te fārerei faʻahou ra ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e nā reira atoʻa ʻoutou e pārahi ra i roto i te mau motu atoʻa, nā tuhaʻa, nā motu e pae atoʻa, ʻia ora na ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu i te mau feiā tei roto i te fare maʻi ānei, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī. Rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i tō tātou taeaʻe te ʻorometua Herehia, tae noa atu i tō tātou nau taeaʻe toʻopiti, te taeaʻe Mauna, e tōna hoa ʻaupitopito, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu mai tei mātorohia, ʻaore rā, mai te peu e tē vai atu ra te tahi ā e tomo mai i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nō ʻō mai te Atua ra, e maitaʻi roa tātou i te fārereiraʻa i teie mahana i roto i tōna aroha. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻorometua Herehia, ʻia ora na tō tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mai Porapora mai, ʻia ora na faʻahou. ʻIa ora na, ʻia ora na tuahine Ana, ʻia ora na te ʻorometua Freddy, taeaʻe Mauna, i te mau tātou pauroa i te poʻipoʻi ʻo tei ʻāmui mai, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, tē ʻoaʻoa atoʻa atu nei te tae ʻahora mai nei, ʻia nehenehe tātou ʻia parau i te parau nā te Atua, e vaiiho i te Atua e paraparau hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu ē tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa, nā roto ānei i te reo farāni i te poʻipoʻi iho nei, ʻaore rā nā roto i tō tātou reo, ʻia ora na maitaʻi i roto i te aroha o tō tātou Atua, e tē tiʻaturi nei au ē, ʻia arataʻi maitaʻi mai te Atua i tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, ʻorometua Freddy, nehenehe ʻoe e tuʻu ia tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Atua e arataʻi ia tātou, nā roto i te Vārua Maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻOia, e pure tātou. Tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, e teie mātou tei mua i tō ʻoe aro, e tē ʻoaʻoa nei i roto i te parau o tō ʻoe here, ʻo ʻoe e fārerei faʻahou nei ai ia tātou, pāʻatoʻa i mua i tā ʻoe parau, e tā mātou ia e ani atu nei ia ʻoe, ʻia faʻaʻī ʻoe ia mātou i tō ʻoe Vārua, te Vārua Maitaʻi, e nāna e haʻamāramarama i tō mātou ʻāʻau, e arataʻi i roto i te mau parau atoʻa e faʻahitihia, ʻia riro te reira ei hanahana nō tō ʻoe ra iʻoa e maitaʻi, nō mātou pāʻatoʻa, e nō te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai. Tō mātou ia hinaʻaro e tā mātou e ani atu nei, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, haʻamaitaʻihia mai tātou e te Atua nā roto i teie nei pure. Māuruuru ā e ʻorometua Freddy, te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Tā tātou hoʻi ia tumu parau hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa tā tātou, ʻoia hoʻi, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō teie hoʻi hepetoma, teie nei tuatāpaparaʻa o tā tātou e tāmau noa nei i te mau mahana atoʻa, nō te mea hōʻē noa hepetoma, hōʻē tumu parau. Nō reira, te au ra ia e maori i te aroha o te Atua. I roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Roma pene 13, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e aha ʻoutou ei ʻamu tārahu ai nā te taʻata atoʻa. ʻĀreʻa ʻia aroha atu te tahi e te tahi, ʻo tē aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ia i te ture a te Atua. Nō reira, tō tātou ʻorometua Herehia, e nehenehe ā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa e tuatāpapa mai, Mai te monirē mai ā, e tae roa mai i teie mahana, hōʻē ā tumu parau ʻāpī nā tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, i roto hoʻi ia te tumu parau tā ʻoe i faʻahiti iho nei, te parau nō te aroha, te faʻatiʻa ia, te faʻatiʻaraʻa ia, te parau nō te ture, ā? E mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i tā tātou ʻīrava arataʻi, i tā tātou parauparauraʻa, i te roaraʻa o te hepetoma, Roma te pene 13, e te ʻīrava 8, ā? E ʻua riro atoʻa tā tātou parauparauraʻa mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, e parau atoʻa vau ē, mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, nō te mea, te roaraʻa o teie tuhaʻa, ʻua ʻāparau noa mai tātou i te parau nō te aroha o te Atua, te parau-tiʻa o te Atua, ʻua ʻāparau atoʻa tātou e fea rahi a taime te parau nō te ʻino e ʻūʻana nei i roto i teie ao. E mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, tae mai ia te hepetoma, tē tuatāpapa ra tātou i te parau nō te ture. ʻUa ʻōmua mai tātou i te parau nō te hepetoma, i roto i te parau nō te ture o te aroha. Mai tā tātou i ʻite iho nei, ā, i te hepetoma maʻiri aʻe nei, e aroha ʻoe i tō ʻoe Atua, hinaʻaro ʻoe i tō ʻoe Atua, mā tō ʻoe ʻāʻau atoʻa, mā tō ʻoe manaʻo, mā tō ʻoe pūai atoʻa. Te ture mātāmua ia tā Ietu i faʻahiti i te mau Pharisea. Tē vai atoʻa ra te piti o te ture, e aroha ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu mai iā ʻoe atoʻa e aroha iā ʻoe iho. Te parau paʻi tātou ē, te parau nō te aroha, te huru terā o te Atua. Te parau nō te aroha, te huru terā o te Atua. E te ture, te huru atoʻa te reira o te Atua. Te parau paʻi ē, te niu o te ture, te aroha ia. Mea nāfea tō te Atua i vauvauraʻa mai, ʻaore rā i pāpaʻi mai, ʻaore rā i tuʻu mai i mua ia tātou te parau nō te ture, maoti e tōna aroha ia tātou. E ʻua ʻāparau mai tātou atoʻa teie mau manaʻo pēnei aʻe tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, terā paʻi manaʻo e faʻahiti nei, tē raro aʻe tātou i te aroha o te Atua, faufaʻa ʻore te parau nō te ture. Tā tātou ia i haʻapāpū maitaʻi i te roaraʻa o te, mai te ʻōmuaraʻa i tae mai ai i teie poʻipoʻi, haʻapāpū atu ia tātou ē, ʻaita roa atu. Tē raro aʻe tātou i te aroha, terā rā, tē vai noa ra ia te ture. Taiʻo mai tātou te mau ʻīrava i roto i te Exodo te pene 20, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 17, teie ture 10 ʻaore. Te maha, te mau ture maha mātāmua, tō tātou ia here, tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou Atua. Terā ture e ono, i niʻa i te papa ʻōfaʻi i pāpaʻihia te rima o te Atua, terā ia ʻatiraʻa, terā here tō tātou e tō tātou mau taʻata tupu. Mai tā tātou e faʻahiti iho nei, tā te mau ʻorometua atoʻa e faʻahiti i te roaraʻa o te hepetoma. Terā nā ture e maha mātāmua, terā ia ʻatiraʻa vertical, ā, tātou e te Atua. Terā ture e ono e toe ra, terā ture e ono toe ra, terā ia ʻatiraʻa tō tātou horizontal e tō tātou mau taʻata tupu. ʻIa rēni na tātou mai terā i te huru, e parau paʻi tātou te tatauro hoʻi ia, te huru terā o te Atua, te aroha terā o te Atua. E ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te parau nō te ture, ʻoia hoʻi mea moʻa, mea mau, mea ʻāfaro, parau-tiʻa te ture, nō te aha, nō te mea, te huru terā o te Atua. Te huru hoʻi terā o te Atua. E inanahi nei, ʻua tuatāpapa tātou te parau nō te ture, e te aroha. ʻUa tuatāpapa tātou ē, ʻua ʻāparau atoʻa tātou ē, terā manaʻo ē, e ʻere nā te ture e faʻaora ra ia tātou, ʻaita. E ʻere nā te ture e faʻaora ra ia tātou, nā te aroha o te Atua, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, e faʻaora ra ia tātou. Te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te rāʻau tārava, i niʻa i te tatauro nō tātou, nā te reira e faʻaora ia tātou, te toto o Ietu, nā te reira e faʻaora ia tātou. Tē nā ʻō atoʻa ra tō tātou manaʻo i te ananahi nei ē, ʻaita tātou e haʻapaʻo nei te ture, ʻia ora tātou. ʻAita. Nō te mea rā hoʻi ʻua ora ʻē na tātou, e haʻapaʻo ia tātou te ture. Ei pāhonoraʻa, e haʻapaʻo ia tātou te ture. Tē vai atoʻa ra terā manaʻo e faʻahiti ra, tā tātou e auraro ra i te ture, ʻia here mai te Atua ia tātou. E tē faʻahiti maitaʻi ra te ʻorometua Freddy inanahi nei ē, ʻaita. Nō te mea rā ʻua here ʻē na mai te Atua, nā mua roa te Atua ia tātou, ei pāhonoraʻa rā nō terā here, e haʻapaʻo ia vau i tāna ture. Teie nei te parau nō te ture, nā te reira e faʻaʻite mai tōʻu hapehape, te mau hara tāʻu e rave nei, nō te mea te parau ra te ture ʻeiaha ʻoe nā ʻō, nā reira rā ʻoe te rave. E faʻaʻite, e arataʻi te ture ia tātou. Terā rā, nā Ietu e faʻaora ia tātou, nā te aroha o te Atua e faʻaora ia tātou. Terā ia te mau manaʻo tā tātou e ʻāparau iho nei, tae mai ia tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia. E haere ā tātou i mua i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, ʻorometua Freddy, te parau ia, ʻua riro ānei te aroha ei faʻatupuraʻa i te ture? Nō te mea, tē tāmau noa nei tātou i terā ʻatiraʻa e vai ra i rotopū i te aroha i te ture. ʻOia mau, e au te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia here ʻoe e te faʻatupuraʻa, e faʻatupu ra ʻoe i te ture. E tā Pauro atoʻa e faʻaʻite atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana, te taʻata, te hereraʻa i te tahi, te tahi, ʻua faʻatupu ia i te ture. ʻAore rā, e aroha i tō tātou taʻata tupu, mai te aroha ia ʻoe iho. Te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, e aha rā te huru o te aroha tei faʻatupu i te ture, ʻaore rā, e aha ia te hōhoʻa o taua aroha ra, ʻorometua? E aha te manaʻo i ʻō nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi ā, nō teie uiraʻa, e aha rā ia te huru o teie aroha, ʻArā, te upoʻo parau, tē nā ʻō ra, ʻua riro te aroha ei faʻatupuraʻa i te ture. Tē tano atoʻa ra i terā ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 5, e te ʻīrava 17. ʻEiaha e manaʻo, e haere mai au e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore, e faʻatiʻa rā. ʻO Ietu ia terā e parau ra, parau ra ʻōna i tāna mau pipi. I ʻō nei, hiʻo nei vau ʻia faʻaau i te reira paʻi parau i roto i te ʻīrava e teie upoʻo parau, tē nā ʻō mai ra, ʻua riro te aroha ei faʻatiʻaraʻa i te ture. Te mea tā te ture e tītau mai ra ia tātou ʻia rave, ʻia ora, e tupu hope roa te reira, e tiʻa roa te ʻōpuaraʻa a te ture, maoti rā, ʻia aroha tātou. Te manaʻo hōʻē roa ra, maoti rā, ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa fāriʻi tātou i tā te Atua faʻanahoraʻa e ora ai tātou i roto i tō tātou ʻāʻau, e te reira faʻanahoraʻa, ʻo Ietu Metia ia i roto i tō tātou ʻāʻau, e tiʻa roa ai ia tātou ʻia haʻapaʻo i te mea tā te ture e tītau mai ra. ʻO Ietu, ʻaita ʻōna i haere noa mai nō te faʻaea noa mai i rotopū ia tātou, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻaea roa mai i roto roa ia tātou, te ʻohipa ia te Vārua Maitaʻi. E te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, e rave ʻōna i roto ia tātou, ʻia faʻateiteihia te Metia i niʻa. E te auraʻa ra, e faʻatupu ʻōna i roto i tō tātou ʻāʻau, i te taime tātou e tāmau noa ai te tiʻaturi i roto i te Atua, e i roto i te Ietu, e faʻatupu noa ia te Vārua Maitaʻi i teie Ietu, i te tupu hope roa ra ia tātou, e parau ai tātou ē, e ʻere faʻahou tātou teie e ora nei, maoti rā, ʻo te Metia teie e ora nei i roto i tō tātou ʻāʻau. Teie nei, te Atua, mai terā hoʻi e faʻahiti-noa-hia ra, ʻaita ʻōna e here mai nei, e ʻere paʻi nō terā mea tātou i faʻaroʻo atu iāna i here mai ai ʻōna, e ʻere roa atu nō te reira, e ʻere roa atu nō te tahi ʻohipa maitaʻi, e ʻere roa atu nō te tahi tumu taʻa ʻē, nō terā noa tumu hōʻē roa ra, nō te mea, te Atua, e aroha paʻi te Atua. Terā tōna parau, e aroha. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tā tātou e haʻapāpū roa nei, faʻatau e te haʻapiʻiraʻa tāpati, parau nā te Atua, tē tūraʻi ra hoʻi ia tātou i roto i terā manaʻo ē, te aroha e te ture, hōʻē ā rāua. ʻEita e fētiʻi rāua, ʻeita e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te tahi, i te tahi, nō te mea te huru hoʻi ia terā o te Atua, tā tātou hoʻi ia e haʻapāpū noa ra. E teie mau parau tā tātou e parau nei, nō te tautururaʻa ia tātou iho, e tae roa atu i tō tātou mau taeaʻe, e tō tātou mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu, ʻia taʻa maitaʻi paʻi ē, te Atua e te ture, hōʻē ā ia, e ʻia tāpeʻahia te reira i roto i te ʻāʻau, nō te mea, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻia haʻavā anaʻe ia tātou, e haʻavāhia tātou ʻia au i te ʻohipa a te ture. E te haʻavāraʻa, e haʻamata ʻōna nā roto i te ʻĒtārētia, nā roto paʻi i te, nā hea parau na, nā roto i te mau tamariʻi nā te Atua, terā e faʻaʻite i Petero 1, Petero 1 ānei, pene 4 e te ʻīrava 17, ē? E haʻamata paʻi te haʻavāraʻa nā roto i te ʻutuāfare o te Atua, ʻoia terā feiā ʻo tei fāʻi, e ʻua fāriʻi rātou i te Atua, e haʻapāpū nā roto i te fāriʻiraʻa a Ietu, e te vaiihoraʻa ia rātou ʻia arataʻihia e te ture. I muri mai, e haʻavāhia ai, e ʻia haʻavā anaʻe hia, e haʻavāhia tātou tāʻatoʻa, hiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo pene 22, te ʻīrava 12, tē parau Ietu ē, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, ʻia au i tā te taʻata atoʻa ra ʻohipa. E parau-anaʻe-hia, ʻua tano ānei terā ʻohipa i ravehia e te taʻata, ʻia au i te ʻohipa tā te ture, tā te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou i roto i tāna ture. Terā ʻohipa ē, e aroha i te Atua, ʻeiaha e haʻamori i te tahi atua ʻē, ʻeiaha e hāmani i te idolâtrie, ʻeiaha e faʻahiti faufaʻa ʻore, e haʻapaʻo i tā te Atua mahana haʻamoriraʻa, ʻoia hoʻi, te hitu o te mahana o te hepetoma, faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, ʻo te Atua i niʻa roa i te mau mea atoʻa, e nā faʻaueraʻa e ono, i roto i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa tātou e te taʻata. Tei roto ānei te aroha o te Atua ra, e ʻite ia tātou e taparahi faʻahou, i te ʻeiā, i te faʻaturi, i te pari ʻāvare, e i te nounou. Terā noa te tahi manaʻo iti tāʻu hinaʻaro ra e tuʻu atu i mua ia tātou, te aroha o te Atua, i aroha mai ai te Atua, i hōroʻa mai ai tāna ture, nō te mea ïa, e aroha ʻōna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Herehia, tē haere ra tāua i niʻa i te Teuteronome te pene 5. Teuteronome te pene 5, ʻīrava 12, e tae atu i 15, mai te reira ra. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e haʻapaʻo i te mahana tāpati, ʻia moʻa ïa, te reira, tā te Atua hoʻi tā Iehova i faʻaue mai iā ʻoe ra. E tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. ʻĀreʻa te mahana hitu ra ʻo te tāpati ïa nō tō Atua ra nō Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana. ʻO ʻoe e tō tamaiti atoʻa, e tō tamahine atoʻa, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, e tō puaʻatoro, e te ʻāteni, e te mau puaʻa atoʻa ra, e te taʻata ʻē atoʻa i ō ʻoe ra. ʻIa faʻaea atoʻa hoʻi tō tāvini tāne, e tō tāvini vahine, mai iā ʻoe atoʻa iho ā. ʻĪrava 15, haʻamanaʻo iho na hoʻi ʻoe, e tāvini ʻoe i te fenua ra nō ʻAifiti, e nā tō Atua ra, nā Iehova ʻoe i arataʻi mai i reira, e rima pūai, e te rima i faʻaorahia ra, i faʻaue ai te Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe, e ʻia haʻapaʻo i te tāpati. I roto i te faʻaueraʻa a te Atua parau mau, ʻia haʻapaʻo tātou atoʻa i te mau parau atoʻa e vauvauhia mai te Atua. I roto, e ʻaita te tāpati i riro noa ei mahana haʻamanaʻoraʻa i te poieteraʻa. E mahana haʻamanaʻo atoʻa rā, nō te faʻaoraraʻahia rātou, mai te faʻaʻitiraʻahia, e te haʻavīraʻahia. ʻOrometua. I roto i teie nei ʻāʻamu tō te tamariʻi ʻĪteraʻera, tō te Atua e faʻaoraraʻa ia rātou, nā roto mai te rima pūai, te faʻaoraraʻa ia rātou, e ʻua tae roa rātou i te haʻapaʻo atoʻa, e te faʻaturaraʻa i te Atua i tāna mahana tāpati. ʻOrometua. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, e nehenehe e tātara mai? ʻOrometua Herehia. E aha te manaʻo, e nehenehe e tātara mai, i niʻa i te mau tamariʻi tā te Atua i hōroʻa atoʻa teie ture ʻia haʻapaʻo atoʻa rātou i te tāpati? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻia taiʻo na tātou i te mau ʻīrava, e faʻaʻohipa i tō tātou mau manaʻo i te huti i te parau nō te mahana tāpati. ʻOia hoʻi te maha o te ture i pāpaʻihia e te Atua iho, tā te Atua i hōroʻa mai nō ʻĪteraʻera, nō te mau taʻata atoʻa, tāʻu e hinaʻaro atoʻa ra e haʻapāpū i te parau nō te mahana tāpati, i te parau nō te ture, ʻua hōroʻa te Atua i te reira nō te taʻata atoʻa. Parau mau, ʻo ʻĪteraʻera te pupu taʻata tāna i hōroʻa, ʻo tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei e haʻapāpū i te poʻipoʻi, te ture, e vai ā, e vai a muri noa atu i tae mai tātou i te mahana. Tōna auraʻa, te parau nō mahana tāpati, tē vai noa ra i tōna mana i te mahana tā tātou e paraparau nei. I roto rā i te arataʻihia i tō tātou mau manaʻo i te roaraʻa o te hepetoma, te parau nō te aroha, te parau nō te ture. E tā tātou e ʻāparau nei te parau paʻi nō te here, te aroha, ʻoia hoʻi te faʻatiʻaraʻa ia te parau nō te ture. Mea pinepine tō Pauro i te faʻahitiraʻa ia terā parau ē, e here ʻoe tō ʻoe taʻata tupu. ʻO te here ra, ʻo te faʻatiʻa ia te parau nō te ture. Mea pinepine tō Pauro, e rave rahi mau taime e faʻahiti ʻo Pauro i te mau manaʻo. Nō te aha, Nō te mea ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, te mau Teretetiano i terā ra tau, i teie tau, ʻia tuʻu i roto i tō rātou ʻāʻau te parau nō te ture, e te parau nō teie here, te parau nō te here i tō rātou Atua, te hinaʻaro ra i tō rātou Atua, e te hinaʻaro ra i tō rātou mau taʻata tupu. Terā tē nā ʻō paʻi ra i terā uiraʻa ē, e aha paʻi te huru, te parau, e aha paʻi te huru nō teie aroha paʻi, teie aroha paʻi tō te Atua, e aha tōna huru? Teie nei, i roto i teie mau ʻīrava tāʻu i taiʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, i roto i te ʻīrava, te ture o te mahana tāpati, i reira atoʻa e ʻitehia ai te parau nō te faʻaoraraʻa a te Atua i te taʻata, ia ʻĪteraʻera i terā ra tau, te parau paʻi nō te faʻaoraraʻa, e te parau atoʻa nō te parau-tiʻa, nō te parau-tiʻa, la justice. I roto i te ture e ʻite i te mau mea toʻopiti, i te hia taime, te taime parau e te ʻīrava ē, e toʻe roa e ʻahu te ʻohipa, ʻo ʻoe, tā ʻoe tāvini tāne, tā ʻoe tāvini vahine, terā, parau-tiʻa terā. E te mau taʻata ʻē atoʻa e vai nei iō ʻoe, te mau ʻāpeni, tā ʻoe puaʻatoro, terā, parau-tiʻa terā. Nō te mea, te anotau, te tau ʻĪteraʻera, te tau o te mau nūnaʻa i terā ra tau. ʻUa riro i te mau tāvini vahine, te mau tāvini tāne, i te rave i te ʻohipa i te mau mahana atoʻa. E parau paʻi tātou, ʻaita e parau-tiʻa i roto. Teie nei, i roto ra i teie ture o te mahana tāpati, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahoʻi atoʻa i te parau nō te parau-tiʻa i roto i te oraraʻa, te oraraʻa ʻutuāfare, te oraraʻa o ʻĪteraʻera, e tō tātou atoʻa oraraʻa. E ʻite paʻi tātou te parau nō te here, te aroha o te Atua i roto i te ture. E ʻite atoʻa tātou te parau nō te faʻaoraraʻa a te Atua ia ʻĪteraʻera, nō te mea te parau ra te Atua, i roto i te Exodo, Exodo te pene 20, te ʻoto o te ʻīrava, Exodo te pene 20. E te ʻīrava mātāmua, tā tātou i taiʻo aʻe nei, ē? ʻĪrava mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi teie mau ʻīrava. ʻUa parau mai ra te Atua i teie atoʻa nei mau parau, nā ʻō mai ra. ʻO vau te Atua ra ʻo Iehova, ʻo tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. Parau paʻi ia tātou ē, nā vai i hōroʻa, nā terā Atua ʻo tei faʻaora mai. ʻIa taiʻo anaʻe ra tātou i te parau nō te mahana tāpati, te ture i niʻa i te mahana tāpati, te hitu o te mahana, e parau paʻi ia tātou, e ʻite tātou i te reira i roto i teie ture, e ʻite paʻi tātou teie faʻanahoraʻa i roto i te ture, te parau nō te parau-tiʻa, te parau nō te faʻaoraraʻa, te parau nō te aroha o te Atua, e ʻite tātou i te reira i roto i teie ture maha, te ture maha, ʻo tā ʻoe i taiʻo nei i roto i te Teuteronome te pene 5, Teuteronome te pene 5, e tā tātou atoʻa nei e taiʻo mai roto i te Exodo te pene 8, e te pene 20, mai te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi te mau ʻīrava. E ʻia taiʻo atu i te mau ʻīrava, e nā ʻō ai tātou hōʻē ā hoʻi ia, nō te mea hōʻē ā ture, nō te mea tē tāpiti ra ʻo Mōte i te pāpaʻi i teie ture, ē? Tē nā ʻō ra, Exodo te pene 20 ʻīrava 8, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia. E tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. ʻĀreʻa te mahana hitu, ʻo te tāpati ia nō te Atua ra nō Iehova. E ʻeiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe, e tō tamaiti atoʻa, tō tamahine, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, e te mau puaʻa atoʻa ra, e te taʻata ʻē atu i ʻō ʻoe ra. E ono hoʻi ʻo Iehova mahana i hāmanihia te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau mea atoʻa i roto, ʻāreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira. I haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi i te reira. E terā tātou hōʻē ā ʻīrava. Tē hinaʻaro ra te Atua nā roto i teie atoʻa ture, faʻahiti mai tātou ē, ʻeiaha noa tē vai ra te ture, e ʻite tātou te huru mau o te Atua i roto i teie mau ture. E ʻite tātou te huru mau o te Atua i roto i te maha o te ture atoʻa. Teie nei, ʻia parau paʻi te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e rave i tā ʻoe ʻohipa. E aha rā ia te Atua ia tātou? Te hitu o te mahana, e faʻaea ʻoe, ʻeiaha ʻoe e rave i tā ʻoe ʻohipa. E ui paʻi tātou, e aha tā te Atua e ani mai ra ia tātou? Tē ani ra te Atua ia tātou, nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, ʻia faʻaea atoʻa ʻoe tā ʻoe ʻohipa. ʻIa nehenehe ʻoe te hitu o te mahana, te hitu o te mahana, faʻaea ʻoe. Faʻaea ʻoe te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe i rave i te roaraʻa o te hepetoma. Nō te mea, te hinaʻaroraʻa o te Atua, tō tātou ia maitaʻi. Tō tātou maitaʻi, tō tātou ora. Terā tāna ʻōpuaraʻa. ʻIa hōroʻa mai te Atua i tāna ture, tāna ʻōpuaraʻa, nō tō tātou maitaʻi, nō tō tātou ora. E ʻere nō te mea e te hinaʻaro ra e, mai tā te tahi mau pae, mai tā te tahi mau taʻata e manaʻo ra e Atua haʻavī tō tātou, ʻaita. E Atua aroha tō tātou. E hōroʻa atoʻa te Atua te parau te tiʻamāraʻa ia tātou ʻia māʻiti. E auraro tātou i te parau, ʻaore rā ʻaita. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, ʻia parau mai tō tātou metua tāne, ʻeiaha ʻoe nā ʻō, e faʻaroʻo ʻore atu ia tātou. E aha te huru i roto i te ʻāʻau o tō tātou metua tāne? E riri, e ʻoto, ā? Parau paʻi tātou, teie nei hōʻē atoʻa huru nō te Atua. Teie nei i roto rā i te ture nō te mahana tāpati. E ʻite tātou ʻeiaha noa te faʻahaʻamanaʻo mai ra te Atua, i roto i te ture maha, faʻahaʻamanaʻo mai te Atua, nāna i poiete i te mau mea atoʻa, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra i te ture maha, te faʻaoraraʻa ra te Atua i ʻĪteraʻera i terā ra tau. I roto i te ture maha, ʻite atoʻa paʻi ia tātou te parau nō te faʻaoraraʻa, faʻaoraraʻa atoʻa ia tātou nō roto mai i te huru terā o te Atua, terā tōna huru. Mai tā te ʻorometua Freddy atoʻa e haʻapāpū mai teie nei ia tātou, te aroha, te Atua Iehova terā. Terā te huru o te Atua, ā? Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, i au tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, ʻorometua Freddy. Vai noa tātou i niʻa i te ture a te Atua, e parau mau, tē vai atoʻa ra hoʻi ia te aroha. I roto i te Isaia te pae 18, e faʻatūʻati atoʻa mai ra vau te manaʻo, i niʻa i te manaʻo o ʻorometua Herehia, i roto i te ʻīrava 13 e tae atu i te ʻīrava 14. Isaia pae 18, ʻīrava 13, e taiʻo atu vau ʻorometua. ʻAia. Te uiraʻa i ʻō nei ʻorometua nā mua roa. Mai te peu paʻi tē hōroʻa mai ra te Atua i terā ture nō te tāpati. E au tātou ʻia haʻapaʻo, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i mua i te Atua ē, e tamariʻi mau ānei tātou, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna ture. Tē nā ʻō ra, ʻia tāpeʻa ʻoe i tō ʻāvae i te mahana tāpati, i te rave ʻore ra i tō ʻoe ra hinaʻaro, i tāʻu mahana moʻa ra. E ʻia parau ʻoe i te tāpati e mahana hinaʻarohia, e te ʻōroʻa moʻa a Iehova ʻia faʻaturahia. ʻUa faʻatura rā ʻoe, ʻua faʻatura rā ʻoe i te rave ʻore ra i tā ʻoe ra mau peu, e ʻaore i ʻimi i tō ʻoe ra hinaʻaro, e ʻaore i parau i te mau parau faufaʻa ʻore. ʻĪrava 14, e ʻoaʻoa ʻoe ia Iehova i te reira. E nāʻu ʻoe e haʻapārahi i niʻa i te mau vāhi teitei o te fenua nei. E nāʻu ʻoe e faʻaʻamu i te tuhaʻa a tō metua ra a Iakoba, i te vaha hoʻi o Iehova tei parau mai ra. E aha te manaʻo nō tātou i teie mahana, nō tātou hoʻi te mau Teretetiano? Tē hōroʻa mai nei te Atua i teie nei ture nā tātou. E au hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo, ʻorometua. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa, tē tāpeʻa roa i terā vāhi ē, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia hōroʻa anaʻe mai paʻi te Atua, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo. E tē pāturu noa atu ra ia te pāhonoraʻa i te mau manaʻo i hōroʻahia mai e tō tātou taeaʻe te ʻorometua Herehia, ʻoia hoʻi, ʻia hōroʻa anaʻe mai te Atua, ʻaore ʻia rave mai te Atua i te tahi ʻohipa i tātou, ʻaore rā i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita atu e tumu ʻē atu, maoti rā, ʻo te aroha, nō te mea, ʻo te reira tō te Atua huru. E ʻia rave anaʻe mai te Atua i te mau ʻohipa atoʻa tāna e hinaʻaro ra e rave mai i niʻa iho ia tātou, nō te aroha ia, e nō terā hinaʻaro rahi ia tātou, ʻia maitaʻi tātou, te auraʻa ra, te faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, nō te mea tē parau ra ʻo Ietu, e aha ia te faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou. Alors, tē parau ra Ietu, te ora mure ʻore, terā paʻi ora e vai ʻōna a muri noa atu, eʻita paʻi ʻōna e fifi i mua i te mau, nā hea parau na, i te mau ʻahemaraʻa atoʻa ra, i te mau haʻafifiraʻa a Tātani, ʻeita paʻi ʻōna e pohe, ʻeita ʻōna e paruparu, ʻeita ʻōna e mou. Nō reira ʻōna i parauhia e ora mure ʻore, maoti rā te parau ia o te aroha. Te aroha, tei niʻa aʻe ʻōna i te pohe, i te pohe mure ʻore. Nō reira, tei te Atua ra te tāviri nō tātou, e riro atu ai te Atua ei rāveʻa hōʻē roa, nō tō tātou oraraʻa, ʻia pohe noa atu te hōʻē o tātou, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e faʻaora faʻahou mai, ā? ʻAita hōʻē noa. Maoti rā, ʻo te Atua anaʻe tei faʻaora, tei faʻatiʻa mai iā Ietu mai te pohe mai, ʻo Ietu anaʻe tē hōroʻa mai ra i terā tiʻaturiraʻa i roto ia tātou ē, e haere tātou i roto i te Atua, e aroha te Atua, e parau anaʻe, e aroha te Atua, te auraʻa ra, tei roto ia iāna te rāveʻa hōʻē roa ra e ora ai tātou, ā. Faʻataʻa ïa, ʻia parau anaʻe mai te Atua i tā ʻoe e ani mai. Tē parau mai ra te Atua, nā ʻō, nāhea, e peʻe hoʻi ia tātou? ʻAita atu, e aha ia te mea e ʻore ai e au ia tātou ʻia peʻe iāna, mai te peu ē, e Atua maitaʻi roa. Terā ia te faʻaitoitoraʻa, e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia ʻaraʻara maitaʻi tō tātou mata, ʻia pāpū maitaʻi tātou ē, teie Atua e faʻaue mai nei, e Atua maitaʻi roa. E nō tātou i teie mahana, hia te Atua e te haʻapāpū maitaʻiraʻa mai ia tātou, i roto ia i tōna, i roto i tō Ietu nā ʻō ra ē, ʻua oti. E aha te reira ʻohipa tā Ietu e parau ra, ʻua oti, te auraʻa ra tō ʻoe hinaʻaro, Pāpā, nō te taʻata nei, nā roto iāʻu, ʻia ora, ʻua oti hope roa. E terā oti hope roa, e aha, terā ia tā tātou e parau ra, ʻua aroha mai te Atua. I roto i tōna aroha, ʻaita ʻōna i pārahi noa atu i niʻa, i roto paʻi terā, i roto i terā faʻaearaʻa ʻunaʻuna nehenehe roa. ʻUa haere roa mai Ietu, ʻua faʻahaʻehaʻa roa mai. E te reira te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai ra. ʻAita paʻi ʻōna i faʻatātā i te faʻahaʻehaʻaraʻa mai ia tātou, haere mai ia tātou i roto i te varu paruparu, i roto i te ʻino, i roto i te hauʻa ʻino, ʻaita, ʻaita paʻi, ʻua moʻe. ʻUa moʻe paʻi mai terā tā Petero e parau ra, Petero 1 i te pene 4, e ʻīrava 8, te aroha, e ʻore paʻi mau hapa atoʻa, e ʻore. Tā tātou mau ʻino atoʻa i rave mai terā tamaiti i haere i te fenua roa, haere ʻōna e faʻaʻamu i te puaʻa, e oti, i reira ʻōna te tātarahia, terā hiroʻa maitaʻi ra ʻōna, mea maitaʻi, e hoa e piʻo i pāpā, tē ʻamu ra ia te mau, nā hea paʻi, rave ʻohipa i te ʻohipa, e ʻo vau iho te tamaiti teie ʻo vau nei, e pohe nei, e ʻino nei, nō reira, e hoʻi vau. Te reira, e te hoʻiraʻa atu, ʻaita te pāpā e, ʻaita paʻi te pāpā e haere, ʻaita e hororaʻa mai iāna, tauhai ʻāpā mai iāna. Nō te aha, nō te mea e mou te mau ʻino atoʻa i te aroha, mea rahi aʻe te aroha, mea pūai atu te aroha o te Atua. Te reira, te reira paʻi te mea e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia ʻite māramarama maitaʻi, haʻapaʻo atu ai tātou, terā ia tā tātou e parau ra, tē haʻapaʻo ra ia tātou, e ʻere mea haere noa nā roto i te matapō, e te pōiri, ʻaita, tē haʻapaʻo ra tātou nā roto i te māramarama, nō te mea, ʻo Ietu te māramarama, ʻua haʻapāpū mai te mea Ietu, nā roto i tōna pohe i te tātauro ē, nō te mea terā pohe tō Ietu i te pātauro, e pohe mure ʻore. E ʻua tiʻaturi noa Ietu i te Atua e tae noa atu ra i te pohe, ʻua auraro ʻoia i te Atua e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra, te auraʻa ra te pohe mure ʻore. Tae noa atu i te reira pohe, te reira faito, e nā ʻōhia ʻaita hōʻē rāveʻa ʻo i raro aʻe i te raʻi, e ora ai, ʻua tiʻaturi Ietu, e noa atu e tae nei i te reira faito, e ora hoʻi ʻōna, ʻia tiʻaturi i roto i te Atua. Terā ia tā Ietu i hinaʻaro e haʻapiʻi mai ia tātou, te maitaʻi o te Atua, ʻua tae roa i niʻa i te faito, hōroʻa mai ʻōna i te ora, noa atu e aha te fifi e rohi mai Tātani, terā ia. E haʻapāpūraʻa i te reira, te Atua iho, tē faʻatiʻa mai tāna tamaiti, e i te mahana mātāmua, teie nei e hiʻo mai ia tātou, nō te mea ʻua hōroʻa mai paʻi te Atua i te mana i roto i terā tamaiti, terā ia i roto i te Ioane pene 10, tē nā ʻō ra, ʻua here te Metua iāʻu, nō te mea e hōroʻa vau i tōʻu ora, nō te rave faʻahou mai. E ʻite roa ai te taʻata ʻia rave, nāʻu hoʻi i hōroʻa, e nāʻu e rave faʻahou mai. ʻO te, nā hea parau anaʻe, ʻo te ture ia, ʻaore rā, ʻo te faʻaueraʻa ia, tā tōʻu Metua i hōroʻa mai iāʻu nei. ʻO Ietu ia, terā e parau, terā e faʻaitoitohia ra tātou, e haʻapaʻo hoʻi tātou i te mahana tāpati. Alors, i hiʻo anaʻe tātou i roto i te ture, e piti nau ture, terā e haʻamanaʻo noa atu ia tātou, tē vai ra i roto i te parau o te ture, te parau e parauhia ra nā roto i te ʻaita, ʻeiaha ʻoe nā ʻō, ʻeiaha ʻoe nā ʻō, ʻeiaha ʻoe nā ʻō. Tē vai atoʻa ra te parau e parauhia ra nō te ʻoia. Nā ʻō ʻoe, nā ʻō ʻoe. ʻIa au ia tā Ietu e pāhono atu i te haʻapiʻi ture, e here ʻoe i te Atua mā tō ʻāʻau, mā tō vārua, e mā tō manaʻo atoʻa, ture mātāmua, e te piti, teie ia, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha iā ʻoe na, e aroha, e aroha, e ia terā, e i roto i te ture, e piti fānaʻo, e piti paʻi vāhi, i reira e ʻite ai, terā ia vāhi nā ʻō ra, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, e terā vāhi nā ʻō ra, faʻatura atu i tō metua tāne. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻeiaha ʻoe e faʻatura faʻahou atu, ʻeiaha ʻoe e haʻamori faʻahou atu i te tahi atua ʻē, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te torotarai, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faʻaʻore i tōna iʻoa, e aroha i tō ʻoe taʻata tupu, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e parahi ʻāvere, ʻeiaha ʻoe e nonoi, ʻeiaha ʻoe e taparahi taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi. Terā ia, terā ia, mea haere ʻāmui rāua tō piti atoʻa ra. E i roto pū ia rāua, te aroha ia o te Atua, tei niʻa roa aʻe. ʻIte hōʻē taʻata e nehenehe e here i tōna taʻata tupu, maoti rā, ʻia vai te here o te Atua i roto iāna. ʻAita anaʻe, terā ia e faʻaitoitohia ra tātou, nō reira tātou e haʻapaʻo i te mahana tāpati, riro i te mahana tāpati, mahana ʻoaʻoa, e. E te reira i te mahana mātāmua ra, ʻia ani anaʻe hoʻi tātou, ei, e ʻoutou, mau taʻata nō nā mahana hitu, ʻaore rā, e mau taʻata nō te hitu nō te mahana. ʻAita, e mau taʻata tātou nō te mau mahana atoʻa. E nō te aha rā i taʻata ai nō te mau mahana atoʻa, nō te mea, e taʻata tātou nō te mahana hitu, nō terā Atua i ʻō, tā tātou e hinaʻaro ra ʻia fārerei iāna, ʻeiaha ʻia ʻore. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, haʻamanaʻo maitaʻi iāna, i te mahana mātāmua, i te piti o te mahana, ʻia nehenehe ʻia tae anaʻe i te ono, ʻaita hōʻē mea haʻafifi faʻahou ra ia tātou, tei roto roa tātou i terā fārereiraʻa, tātou e tō tātou Atua, te Atua aroha maitaʻi roa ra. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Herehia, tē piri noa ra tā tātou hora. Pēnei aʻe nā ʻoe paʻi ʻia faʻaoti roa mai te hopeʻaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Mai te peu paʻi, tē faʻaʻite noa mai ra te Atua te aroha e te faʻatupuraʻa, te faʻatupuraʻa i tāna ʻohipa. E tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē haʻapiʻi mai ra paʻi tātou ē, nō te hiʻoraʻa, tē faʻahitihia ra nō te ʻohipa o te aroha i te parau tiʻa nō vetahi ʻē, te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā, te faʻataʻa-maʻa-raʻa, te feiā poʻia, ʻaore rā, te hōroʻaraʻa i te vāhi ʻotoraʻa nō te taʻata e ʻaore e faʻaearaʻa, ʻaore rā, mau ʻōvereha noa ra. E aha te manaʻo nō tātou i teie mahana, ʻorometua, i roto paʻi i te parau nō te aroha o te Atua, te faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro, ʻorometua? ʻEiaha nō tātou anaʻe i roto i te ʻĒtārētia, i rāpae au atoʻa ra i te ʻĒtārētia, ʻorometua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻua riro atoʻa te ture, hau atu ā te ture o te mahana tāpati, ʻia faʻahaʻamanaʻo ia tātou, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa ia tātou, ia tātou iho. ʻEiaha noa paʻi tātou e nā ʻō ē, ʻaita, nō tātou i te Atua, tē ʻimi te parau mau, e haʻapaʻo noa ia tātou, ia tātou iho, ʻaita. E nā ʻō ra te ture ē, e au atoʻa ʻoe e haʻapaʻo te taʻata i poʻia ra, te mau taʻata atoʻa i poʻihā nei, terā mau taʻata ʻaita tā rātou, tō rātou mau ʻahu, e fō e haʻapaʻo, e rave rahi mau taime i roto atoʻa, i roto i te mau ʻevaneria, e rave rahi mau taime i te mahana tāpati, haere atoʻa Ietu e rave i te maitaʻi, ʻa tupu i te maitaʻi, i te mau taʻata atoʻa tāna e fārerei nei. Faʻaora ra ānei te maʻi, ʻaore rā, hōroʻa ānei te pape, hōroʻa ānei, e rave rahi mau taime ʻo Ietu i te nā ʻō ra. ʻEiaha paʻi tātou e nā ʻō i te mahana tāpati, haʻapaʻo noa ia tātou i tō tātou iho maitaʻi. Mā te ʻore rā tātou e haʻapaʻo i te, mā te ʻore paʻi tātou e faʻahepo, ʻaore rā, faʻahepohepo paʻi i roto i tō tātou feruriraʻa i te maitaʻi o te tahi pae. Terā hoʻi tā te Atua e ani mai ra ia tātou. E terā atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i roto i tō tātou oraraʻa, i roto atoʻa i te mau taime atoʻa e parau ai tātou ʻua here vau i te Atua, tē parau mai ra i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i mai te hepetoma mai aʻe nei, mai te peu e here vau i te Atua, e aroha vau i te Atua, here vau i te Atua ʻo tāʻu e ʻore ra e ʻite, e au atoʻa ia tātou ʻia here tō tātou mau taʻata tupu tā tātou e ʻite. Nō te mea tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai te peu ē, e parau tātou ē, ʻua here vau i te Atua, ʻaita ia tātou i ʻite, tō tātou mata e ʻite ra. E tē parau ra tātou i tō tātou mau taʻata tupu tē ʻite ra tātou, ʻaita tātou e here ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, mau feiā haʻavare anaʻe ia te reira. Parau paʻi ia tātou. I roto atoʻa i te mahana tāpati, ʻeiaha tātou e haʻapaʻo noa ia tātou i tō tātou maitaʻi. ʻIa nehenehe rā tātou, ʻia terā haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa te haʻamaitaʻiraʻa ʻia haere atu i niʻa i te tahi mau taʻata atoʻa. Tē rave ra paʻi terā manaʻo e faʻahitihia ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i terā paʻi, e piti paʻi nau mea tātou e Teretetiano, e au ia tātou e haʻapaʻo mai. Te Tē nā ʻō ra paʻi nā tō te reo papaʻā ē, le péché de commission et le péché d'omission. Terā mau hara, terā te piti hara, hein? Péché de commission, terā paʻi mau hara, ʻua ʻite tātou e hara terā, e ʻua rave hoʻi tātou. Terā péché de commission, ʻua rave roa hoʻi tātou, hein? ʻUa ʻite tātou e hara, e ʻua rave roa tātou i te hara. Péché d'omission, terā ïa, ʻua ʻite tātou e terā mea maitaʻi, e terā tātou e rave nei. Tē parau ra paʻi te ture, tē parau noa te hiʻoraʻa, haʻapaʻo, e auraro ʻoe tā ʻoe, e auraro ʻoe tō metua tāne, tō metua vahine. Honore ton père et ta mère. Parau noa te pae o te ture. ʻUa ʻite au, terā mea maitaʻi. E te ʻoreraʻa vau e auraro terā, terā te auraʻa o terā hara omission, tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, i roto i te manaʻo, nō te pūʻohuraʻa i te manaʻo, i roto atoʻa i te mahana tāpati, i roto i te mahana tāpati. Haere tātou i te pureraʻa, tē haere nei au i te pureraʻa, i te fare pure, i te mahana tāpati, te hitu o te mahana, e i niʻa i te purōmu tē fārerei nei au e hōʻē taʻata. Hiʻoraʻa noa teie, hōʻē taʻata pēpē i te pae purōmu. Pēpē. Tere noa tātou, nō te mea mahana tāpati, tere noa tātou e haere i te pureraʻa, ʻaore rā e tāpeʻa tō tātou mau pereʻoʻo, e tauturu tātou iāna. Tē taʻa ra ia tātou, e ō mai ia terā parau, péché de commission e péché d'omission, e ō mai ia tātou. Hōʻē ā, e hara, e aha te hara, ʻōfatiraʻa ia te ture a te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, tei hea taime, i tei hea paʻi ia faito e nehenehe tātou e tūraʻi i te mau mea atoʻa. Hau atu ā, i au te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha tō tātou hinaʻaro, e aha tātou faʻatupu i tō tātou mau hinaʻaro, faʻatupu ra tātou te hinaʻaro o tō tātou Atua. Tē vai ra terā manaʻo e faʻahiti ra, mai tā tātou e faʻahiti nei ananahi nei ē, ʻaita te ture e faʻaora ia tātou. La loi ne nous sauve pas. Terā rā, ʻia ʻore tātou e auraro i te ture, e nehenehe tātou e pohe, e nehenehe paʻi tātou ʻia arataʻihia i te pohe mure ʻore. La loi ne nous sauve pas, mais ne pas respecter la loi nous condamne. Terā ia péché commission et péché d'omission. Terā riʻi te manaʻo i muri i teie vāhi, ā. ʻAita tātou e faʻaorahia ia, ā, ʻaita paʻi tātou e faʻaorahia i te ture, terā rā, ʻia ʻore tātou e auraro i te ture, e aha tō muri mai, e utuʻa hoʻi ā, e aha te utuʻa, e pohe. Teie nei terā riʻi te mau manaʻo e au teie, te mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, e parau paʻi tātou ē, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te Atua, hinaʻaro tātou i tō tātou mau taʻata tupu, faʻatupu anaʻe, haʻapiʻi anaʻe ia te parau nō te ture. Nō te mea te aroha, te aroha tō ʻoe Atua, here tō ʻoe Atua, here tō tātou mau taʻata tupu, ʻoia hoʻi ʻo tei faʻatiʻa ia te parau nō te ture. Pēneiaʻe paha, pēneiaʻe paha i roto i tō tātou mau oraraʻa, ʻaita paha tātou e nā ʻō ra ē, ʻaita, tē haʻapaʻo ra vau te ture mai te taʻata ʻāpī, taoʻa, te taʻata taoʻa, tāna i parau atu ia Ietu, ʻua hope roa ia te ture te haʻapaʻohia, ʻua hope roa ia. Pēneiaʻe paha ʻaita tātou e nā reira, terā rā, nā roto i te hereraʻa, nā roto i te tautururaʻa, nā roto i te hinaʻaroraʻa i tō tātou mau taʻata tupu, nā roto i te hereraʻa i tō tātou Atua, tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava i roto i te Roma te pene 3, te Roma te pene 7, ʻua faʻatiʻa ia tātou i te parau nō te ture. Nō te aha? Nō te mea ʻo te aroha. ʻOia hoʻi terā te tumu parau rahi roa aʻe, te parau ia nō te aroha o tō tātou Atua. Ā? Terā riʻi te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana. Māuruuru, ʻorometua. E māuruuru atoʻa ia tātou i faʻaroʻo faʻahou mai nei i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, ʻua hope atoʻa hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē ani ra vau ia ʻorometua Herehia, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e te pureraʻa tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, ʻia ora ʻoe Iehova, māuruuru maitaʻi tō mātou Atua. Nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, māuruuru nō tā ʻoe parau, māuruuru nō te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻamāuruuru mātou nō tā ʻoe ture, haʻamāuruuru mātou nō tō ʻoe aroha ia mātou, haʻamāuruuru atoʻa mātou ē nō te mau mea atoʻa tā ʻoe i rave i roto i tō mātou mau oraraʻa. Māuruuru mātou, tō mātou Atua, ia ʻoe, nō tō ʻoe maitaʻi, nō tō ʻoe tonoraʻa mai tā ʻoe tamaiti i te rāʻau tarava, nō te poheraʻa i te rāʻau tarava nō tā mātou mau hara. Haʻamāuruuru mātou ia ʻoe, tō mātou Atua, nō te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe i nīniu mai i roto i tō mātou mau oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e haʻafārerei faʻahou ʻoe ia mātou inanahi i roto i te tahi tuatāpaparaʻa. I tā mātou pure, tā mātou aniraʻa, tā mātou tāparuraʻa ia ʻoe, tō mātou Atua, Faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara i roto i te iʻoa o Ietu, mātou e pure atu i te pure. ʻĀmene.